buenos días, chicos. El día de hoy, una vez más, nos encontramos a través de este medio, ¿sí? Y doy gracias a Dios por esta oportunidad que me sigue dando hasta el día de hoy. Vamos a comenzar el día de hoy, no sin antes darle gracias a Dios por este nuevo día. Te voy a invitar a cerrar tus ojitos y si estás con papá o mamá, puedes decirle que también te puedan acompañar, ¿sí? Cerramos nuestros ojitos para poder orar. Señor Jesús, te damos las gracias por este día, porque tú, oh Dios, permites, Señor, esta oportunidad, Señor. Sabemos y confiamos en ti, Señor, y reconocemos que tú eres nuestro Padre Todopoderoso. También sabemos de que tú envías a tus ángeles, Padre, a acampar alrededor de nosotros. Sigue cuidándonos, Señor, como también a nuestra familia. En el nombre de nuestro Señor Jesucristo, amén. Vamos a comenzar, chicos, el día de hoy con una clase muy bonita sobre el área de comunicación. Y para eso te voy a pedir que prestes atención, ¿sí? Y observes atentamente a las imágenes que te voy a presentar, ¿sí? Muy bien. Comenzamos, no sin antes decirle sobre este pequeño texto bíblico que nos habla Dios a través de su palabra. Él da esfuerzo al cansado y multiplica las fuerzas al que no tiene ninguna. Se encuentra en el libro de Isaías 40:29. Dios es un Dios todopoderoso. Él siempre va a escuchar nuestras oraciones. Si nosotros estamos cansados, si nosotros sentimos que ya no tenemos fuerzas, ¿sí? Porque somos personas y nos cansamos. Dice que Él renueva nuestras fuerzas. Solamente tenemos que pedírselos a Él, ¿sí? ¿Cuántos de nosotros va a hacer esta oración de ahora en adelante? Cuando se sienta cansado, ¿sí? Le va a decir, Señor, renueva nuestras fuerzas. Y Él va a estar presto a Él. Muy bien. Vamos a continuar, chicos, con unas cortas adivinanzas. Yo sé que a todos ustedes les encantan las adivinanzas. Y vamos a comenzar primero con esto. ¿Sí? Escucha con atención la siguiente adivinanza. A este animal le encanta comer bananas y colgarse de los árboles saltando de rama en rama. Una vez más, ¿sí? A este animal le encanta comer bananas y colgarse de los árboles saltando de rama en rama. ¿Qué animal me estaré refiriendo, chicos? ¿A qué animal? Muy bien, el mono, excelente. Vamos a continuar con las siguientes adivinanzas. ¿Quieren continuar? ¿Sí? Muy bien. La siguiente. Dos tenemos para agarrar, para rascar y para acariciar. Una vez más. Dos tenemos para agarrar, para rascar y acariciar. ¿A qué me estaré refiriendo, chicos? Muy bien, a las manos. ¿Cuántos tienen sus manos? A ver, levanta tus manitos. Muy bien. La siguiente y la última. Aunque tengo 4 patas, yo nunca puedo correr. Tengo la comida encima y no la puedo comer. Una vez más, voy a decirlo. Aunque tengo 4 patas, yo nunca puedo correr. Tengo la comida encima y no la puedo comer. ¿Qué será, chicos? ¿Será un animal? ¿Un objeto? ¿Qué creen? Muy bien. Es la mesa. Excelente, chicos. Muy bien. ¿Sí? Ahora yo les pregunto, ¿qué animales u objetos, sí? Antes de poder continuar con esta pregunta que observan en su pantalla sobre los animales y objetos, después de lo que hemos visto sobre las adivinanzas, hemos adivinado la mano, ¿qué más? ¿Qué más hemos adivinado? La mesa, muy bien. También hemos adivinado el mono, ¿verdad? ¿Y con qué sonido iniciarán estas imágenes? El nombre de cada imagen. Mano. ¿Con qué sonido inicia?
Con la ma. Muy bien. ¿Y mesa? ¿Con qué sonido inicia, chicos? Me. ¿Y mono? ¿Con qué sonido inicia? Mono. ¿Con qué sonido inicia? Con el sonido mo. Muy bien, chicos. Ahora yo te pregunto, ¿y qué tendrán en común estos sonidos? ¿Qué tienen en común estos sonidos? La palabra mano, mesa y mono. ¿Qué tendrán en común, chicos? Muy bien. Que todas estas, ¿verdad? Inician con el sonido A ver, ustedes van a repetirlo. Así que cuando tú ves de repente una deliciosa manzana, ¿qué haces? Mira cómo están mis labios. ¿Sí? Vamos a repetirlo nuevamente. Muy bien. ¿Sí? Inician con el sonido. Ahora yo te pregunto, ¿qué otros animales u objetos iniciarán con este sonido? ¿Qué otros animales u objetos? ¿Puedes decirlo en forma oral? ¿Sí? Muy bien. Mariposa. Excelente. ¿Qué más? Momia. Muy bien. ¿Con qué sonido comienza? ¿Con qué sílaba? Mo. Muy bien. ¿Qué más? Mantel. Excelente. Y así sucesivamente. Muy bien, chicos. Ahora vamos a hacer un pequeño ejercicio y para eso te voy a invitar a que prestes atención, ¿sí? Y puedas repetir lo que te voy a decir a continuación. Vamos a realizar el sonido de la pero de forma alargada, ¿está bien? ¿Sí? ¿Cuántos están listos? ¿Sí? ¿Están listos? Muy bien. Ma, me, mi, mo, mu. Comeré un delicioso melón. Ma, me, mi, mo, mu. Comeré un delicioso melón. Bien. ¿Sí? Y todos vamos a prolongar. Melón. Muy bien, chicos. Lo han hecho bastante bien. ¿Sí? ¿Qué observan aquí? ¿Qué observan en sus pantallas, chicos? Observamos un mono. Muy bien. ¿Qué más observamos?